Aw! Sonsobile. Apho sisiyakhona abantu. Yeah, man. Sithe ilizwi lokuqala kumfundisi uNgqobe icala. Amen. Yeah. Mapres ukwanyathe uyamazi abantu bakho umcelele okanye xa ezawuqala amazwi ndifuna uziwe ngamadolo uthandaze umthandaze ukuba ngaba bazalwane bethu andikubizanga ngegama abhalwanga abantu apha bazawuthandaza ndizawuza kuwe xa ithi yaphela nje ingoma ndizawujonga la mehlo wam akukhali uyazi usengamadoda uthandaza uthandazele ilizwi. Amen. Msange